Nyob zoo dua thiab nawb, rov qab los ntsib kuv rau sij hawm tav su hnub tshiab no dua thiab yom. Hnub no ces wb ib me niam txiv rov qab los mus tsev, los txog qhov qub no dua ces tsheb laug rov qab to dua thiab lawm. Kuv tias kom hloov lub loj laus no los nws tsis kam hloov li ces tsheb ces ib sij plab to lawm xwb yom, thib no ces to log pob tw na. Tab tom wb los ceev ceev dhau plaws choj tom no los rau tom no ces dhau plaws tom no ces nws tias ub cas log yoj yoj no ces wb nres nkaus tom ntej zog tom lub tsheb txog tom no yom ces saib na has log tsheb twb pluav txev lawm ces mam li rov qab lem los, los kho tsheb ntawm no dua. Tsheb mas nquag piam tiag tiag li. No wb los ces kuv me kuj ho ntim ib pob su rau wb thiab, ib pob me mov nrog rau ib tug me qaib qhwv nplooj tsawb. Ntshe tsam yog tus qaib saum kawm xwb, tu siab dhau na. Kho siab zim xwb lawm. Tshav ntuj kub tiag tiag li os zeg no. Thab na, txog no ces tsheb piam lawm ces ho tseem tos kho tsheb rau tab sis mas lawv tseem noj mov thiab no ces tos lawv noj mov tas tso yom. Tos lawv noj mov tas tso lawv mam li los kho tsheb no na. Lawv tseem noj mov yus. Num cov neeg phem. Phem tiag tiag li. Tej txawj yog phem no. Tab tom los li log tsheb na. Kho tsheb heev dhau li. Txhua txhua xu yees li yeej laib kho. Hnub ib twb nyuam qhuav hloov log taub hau tab sis mas tshuav log pob tw tsis tau hloov ces lub log laus yeej qub dhau ib xyoos nkaus no ces. Koj nim yuav lub siab nqa mus hloov tim teb na. Lub log laus a. Ne, twb tsis yog tim lub plab mos, nws twb yog tim lub plab laus ne. Tsheb koj pog xwb, koj pog xwb. Ntuj, ntuj. Tab tom twb ho muab coj mus ntsuab lub yas nais rau tas lawm rov qab coj los ntsuab rau na. Kho tsheb li kho tsheb xwb lawm, nyuaj dhau, tau nyuaj siab dhau. Tus me nyuam ab mas dwb tiag tiag li, kuv muab ntaus los yeej tsis ntshai kuv li. Ib dwb niag tsab tsuas me ais na. Los tsuag tsuag los los. Tsis saib txhob pub nws kom av mas. Tseem los qawv plab ntawm koj thiab lauj. Nka nkib cuag niag qav tsuab xwb no ho. Coj pais os, nws tsis xav nyob no li. Coj mus saib tsheb tod, coj mus saib tsheb tod. Dwb tiag tiag li os, niag me nyuam ab no. Thaum tsis txawj mus kev mas tias cas tsis txawj mus kev li lauj, zaum no txawj mus kev ces dwb tiag tiag li os. Ntiaj teb tus me nyuam ab ces kuv tus dwb thib ib os. Tshav ntuj kub tiag tiag li os, zaum no twb yog 10 moo pais 10. Ntuj kub heev li. Ntsuab tau ces yuav pais, ntsuab tau ces yuav rov qab caij tsheb toj dua. Tshav kub qhia dab tsi ib qho dab tsi qhov siab qhawv. Tau los tej saum tau li no xwb. Lawv rau roj ntxiv, sau ces tau. Kuv sab nyab nyab, kuv muaj nyab nyab, tsuas lab lab. Ub, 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 leej twg noj haus? Leej twg no haus, leej twg no haus. Leej twg no haus. Muab los me tam nyob nyob. Pais lauj, pais lauj, phaub pais lauj. Sim no ces kho tau lawm ces npaj rov qab mus dua. Pais, ua li cas lauj? Peb ces khoom tau tiag tiag, peb lub neej. Mus ces sau tag nrho khaub ncaws, mus los ces sau tag nrho khaub ncaws los ces yuav ntxiv yuav ntxiv thiab ces ntau li ntau. Kuv nkaus tsheb dai ua nris ua nrees ua nra ua ris li. Kuv yog yam yus xav xav mus thiab xav xav los npaum no ces yus thiaj li uv tau. Yog tias yam yus tsis xav mus tsis xav los ces npaum thauj khoom npaum no ces yus tsis kam mus li. Yog phaub pais lauj. Ua cas tseem yuav mus hauv koj thiab na? Kho tau tsheb ces yuav los pais dua na. Twb muab hais los tias thib no ces los pub tom Loob Xas los ces hnov tau hais tias tsis tshuav deb lawm yom, wb los sai zog lawm. Rau qhov thaum wb los ces twb 8 moos tawm 9 moos lawm ces, tsis no nyuam qhuav yog 10 moos xwb ces wb twb los txog ntawm no lawm ces muab hais los tias thib no ces wb los sai zog lawm na. Hnov tau tias tsis tshuav ntev yus caij caij tsheb yus mus mus los los mus mus los los ces yus cia li swm txoj niag kev ntawd ces hnov tau tias tsis tshuav deb. Yuav caum kuv los pais seb ho yuav zoo li cas thiab, seb yuav mus txog tsev tav tsawg moos li. Los txog no ces kuv tus a di peb yuav los, los rau toj tsheb na. Txog no ces twb ze ze kev yuav ncaim pem zos lawm ces rau toj tsheb kom puv nkaus tham ces mus pem zos thiaj li. Ci twb tiag tiag li. Tag kis txawm txhawj. Dub tiag tiag li. A ti, lub tsheb kub kub, txhob mus kov lub tsheb kub kub. No na, no na. Koj tsis muaj txog qhov nyiaj li ntag. Cas nim xuas hnab ris hnab tsho txhua nrho li os. Tej mam mus nqa li kawg. No ces wb los txog ntawm no ces ho yuav los noj mov nrog dej nab khoom ib thib thiab na. Thawj zaug los noj mov nrog dej nab khoom no thib no. Ua cas koj tus qaib yuav mus muaj nqis mus koj thiab na los. Koj yuav noj tsis? Kim heev a yawg. 90 diam lawm. Tas puas mas ib xeem. Sav koj tsis saib koj tus me nyuam. Tas mij thiaj yog 60 hab. Kev tiag tiag, ib xees 20 thiab ntawd. Es koj yuav noj tsi? Es tas nab tsi, cuaj caum cuaj caum hab. Tas npus mab los tas thab les, tas koob los yog tas dab tsi, noj tas qhaub toob ntoo, tas, es qhov no yog tas pub, tas koob. Au 10 phav, au 18 yom. Es mov nplaum ne, khau mas txhua khau mas nplaum ne. Saib koj tus me nyuam na ha. Saib koj, ces koj saib xwb. Dub tiag tiag kuv tus me nyuam ab. Ceev dhau yog lawm. Tus me nyuam no na. Ceev tiag tiag. Noj mov ntxuag dej nab khoom ib thib seb. Ces kuj ho yuav tas ib tais koob cwv los noj thiab. Tau kho siab zim.